Kepada pemilik HP ditunggu di kopi kiri segera. Terima kasih. Yep. Asu, bebatir. Mule dia maju, side sayang. Mule dia maju, side sayang. Makan maju. Itu makan. Nah, kena hitam. Ayo, ayo, baru. Kampret. Telepon.